Abraham Hazan de Guérone, Espagne, XIIIe siècle. Arot Ketana. La fille de Sion médite ses prières, elle expose et entonne ses hymnes. De grâce, mon Dieu, de grâce, et guéris ses plaies, et que l'année finisse avec ses malédictions. C'est toi qu'elle célèbre par ses chants harmonieux, par ses cantiques et ses louanges, car toi seul en es digne. Pourquoi détournes-tu tes regards? Tu verrais des barbares qui dévorent son héritage. Que l'année finisse avec ses malédictions. Viens mener ton troupeau que les lions ont dispersé. Verse ton courroux sur ceux qui ordonnent la dévastation, qui ont déraciné et détruit la vigne plantée par ta main, sans laisser de fruits à ses branches. Que l'année finisse avec ses malédictions. Quand délivreras-tu ton enfant prisonnière qui gémit dans les fers? Quand briseras-tu son joug? Que feras-tu éclater tes merveilles, invincible héros, pour consumer et anéantir ses persécuteurs? Que l'année finisse avec ses malédictions. Chaque peuple a usurpé sa puissance, chacun a pris sa large part dans le pillage. Ils ont déchiré son cœur, et cependant c'est toujours vers toi, Seigneur, qu'elle a dirigé ses pas. Que l'année finisse avec ses malédictions. Son chant s'est éteint, mais son désir grandit. Elle veut retrouver son bien-aimé et bannir de son âme tout chagrin, pour rechercher l'amour de ses fiançailles. Que l'année finisse avec ses malédictions. Ramène-la doucement dans son antique séjour. Elle n'a que trop souffert loin de l'époux qu'elle aime. Pauvre vigne, ses fleurs se sont épanouies, mais ses grappes n'ont jamais pu mûrir. Que l'année finisse avec ses malédictions. Courage, soyez heureux, le malheur est fini. Espérez en Dieu qui a toujours gardé son alliance envers vous. Vous reverrez Sion, car Dieu a dit: aplanissez, aplanissez le chemin du retour. Que l'année commence avec ses bénédictions. Semtob de Carrión, Espagne, XIVe siècle. Prière de pénitence. Maître de l'univers, quand je considère la fragilité humaine et que ma vie est comme un torrent qui s'écoule, je suis effrayé de la rapidité des jours et je désespère de trouver le temps de faire pénitence, car l'œuvre à accomplir est immense et le temps m'est mesuré. Hélas, la mort aura plus vite tranché le fil de mes jours que je ne parviendrai à faire une confession complète des fautes dont ma conscience est chargée. Que ne puis-je employer pour cet aveu nécessaire et pour implorer mon pardon, un langage qui exprime l'étendue de ma misère et qui mérite la clémence de mon Dieu? Cette bouche qui a proféré tant de paroles inutiles et tenu tant de propos mensongers, ne peut-elle enfin parler selon la vérité? Mais quelle erreur est la mienne! La quantité et la beauté des paroles sont-elles de quelque secours pour le pécheur? Peuvent-elles apporter la guérison à un cœur malade dans lequel les pensées mauvaises continuent leur œuvre de destruction? Je ne puis m'abuser moi-même. Je sais, ô Dieu saint, que tu n'entends pas seulement le son des lèvres, mais que dans ta souveraine justice, tu scrutes le fond de l'être et qu'il n'est pas de ruse coupable qui puisse échapper à la connaissance que tu as de toutes choses, car il n'est point de retraite profonde où tu ne sois présent. Ainsi qu'il est écrit: où pourrais-je aller pour me soustraire à ton esprit? Où donc fuirais-je loin de ta face? Si je monte au plus haut des cieux, tu y es. Si je descends dans les entrailles de la terre, tu y es. Si je prends les ailes de l'aurore pour aller habiter à l'extrémité des mers, là encore ta main me suit et me saisit. Si je dis: au moins les ténèbres me couvriront, voici que la nuit qui m'enveloppe est pour toi, comme le jour éclatant et l'obscurité ne me protègent pas plus que la lumière. Pauvre et misérable comme je le suis, je ne puis songer à laver mes souillures, mais une voix intérieure m'encourage et me dit: c'est maintenant le moment favorable pour obtenir ton pardon. Et quand j'entends cette voix, je relève la tête, je reprends confiance, je me décide à frapper à la porte de la clémence infinie, en confessant humblement une faible partie de mes iniquités.
et en m'abandonnant sans réserve à la justice de mon Dieu. Salomon ibn Gabirol, Espagne, XIe siècle. La couronne du royaume. Tu es un, le commencement de tous les nombres, le fondement de tous les édifices. Tu es un, et dans le secret de ton unité, les hommes les plus savants se perdent. Tu es un, et ton unité ne diminue jamais, n'augmente jamais ni ne souffre aucune altération. Tu es un, mais non pas un par le nombre, car ton unité n'admet ni multiplicité, ni changement, ni forme. Tu es un, auquel nulle imagination ne fixe de limite et ne peut donner une définition. Tu es un, enfin, cet un dont l'excellence est si élevée qu'elle ne peut tomber d'aucune manière que ce soit, et non pas comme cet un qui peut cesser d'être. Tu es existant, et nulle oreille ne peut te percevoir, car nul œil ne peut t'atteindre. Le pourquoi, le comment et la négation ne peuvent se rapporter à toi. Tu es existant, mais pour toi seul, et nul autre ne partage ton existence. Tu es existant, et avant le temps tu fus, et en dehors de l'espace. Tu es existant et ton secret reste caché. Qui saurait le pénétrer? Il est trop profond. Qui pourrait le découvrir? Moïse ibn Ezra, Espagne, XIe-XIIe siècle. Chant de la Neila. Ô Dieu puissant et redoutable, pardonne à ton peuple coupable, c'est l'heure de la Neila. Vers toi seule la nation sainte, levant son regard et sa plainte, arrive tremblante de crainte, c'est l'heure de la Neila. Notre âme s'ouvre à l'espérance, toujours aux pécheurs qui t'offensent, tu sais accorder ta clémence. C'est l'heure de la Neila. Deviens notre abri tutélaire, éloigne de nous ta colère, donne-nous un destin prospère, c'est l'heure de la Neila. Grâce pour nous, sois-nous propice, de la haine persécutrice, fais bonne et rapide justice, c'est l'heure de la Neila. Songe aux patriarches fidèles, et pour ses enfants renouvelle un passé de gloire éternelle. C'est l'heure de la Neila. Que ta grâce ouvre notre année, que ta brebis abandonnée au saint bercail soit ramenée. C'est l'heure de la Neila. Archange des célestes sphères, prophète sauveur de nos pères, chantez la fin de nos misères, c'est l'heure de la Neila. Samuel Hanagid, connu sous le nom de Samuel ibn Nagrela, Espagne, XIe siècle. Invitation à une buverie. Lève-toi, mon ami, la bonne chair a déjà enseveli dans la tombe du sommeil les indiscrets et les soupçonneux. Il ne reste avec moi que ceux qui veulent boire gaiement au parfum du raisin naissant et des amandes. La terre, alors, apparaît à nos yeux comme une jeune femme souriante, le monde comme s'il dansait, les cieux comme une armée qui se repose la nuit et dont chaque combattant aurait mis à l'entrée de sa tente un flambeau. Semtob de Carrión, Espagne, XIVe siècle. Le silence et la parole. Si parler beaucoup est mauvais, rester muet est pire. La parole n'est pas source de misère, mais source de consolation. Jusqu'alors du silence seul, nous avons loué les bienfaits. Aujourd'hui nous dirons « Honneur à toi, ô parole !» Si le sage voulait toujours se taire, du savoir, ce serait la fin. Si le sage ne daignait parler, qui donc comprendrait quelque chose? La parole est le soleil en plein midi, le silence est aveugle comme la nuit. Parler est privilège d'homme libre, se taire est joug d'esclave. Si parler est folie, se taire est-ce donc sagesse? Qui parle a gain de cause. Le silence est stérile et la parole féconde. L'un est un œil fermé et l'autre une intelligence ouverte. Qui se tait? Pauvre malheureux! Le silence,
c'est le corps inerte. La parole, c'est l'âme vivante. La parole seule révèle l'être. Le silence est un sépulcre. Mosey Pinto Delgado, Portugal, XVIIe siècle, en quittant Lisbonne. Ô sainte Jérusalem, doux bien, douce mémoire, que vive en nous, si pas ta gloire, au moins ton souvenir, notre bien. Que toujours mon esprit te contemple, toi et ta grandeur, que les richesses humaines ne sont que feuilles emportées par le vent. Jamais ne me leurrera la lumière des plaisirs, car à la fin du jour se clôt le compte des années. 1000 fois heureux, celui qui au creux de l'affliction s'offre au Dieu de Sion, jamais contenteur d'Israël. Et qui, par cette mer trouble où tant de neiges chavirent, parvient heureux au port, délivré, sain, sauf et fort. Et qui seul le roi des rois craint et adore, car il fut, sera et est un Dieu, un peuple, une loi. Ô heureux l'homme confiant qui fermement attend la parole de vérité par le jour illuminé, qui toujours la loi de Dieu en son cœur a gravé, cette loi écrite de sa main, quel doigt pourrait l'effacer? Je t'en conjure, Seigneur, accours, aide-moi à l'heure du tourment, que le monde sache, s'il ne le sait, que tu peux plus que ces feux. Que ta main n'abandonne point celui qui invoque ton nom saint. Tel un roc, il sera face aux lames du tyran. En attendant les ténèbres, il verra le soleil de vérité. Car où tout n'est que malignité, le brouillard ne règne-t-il pas? Isaac Ibn Ruben, Espagne, XIe siècle. Poème d'amour à Dieu. Lui. Colombe gracieuse, antilope, qu'as-tu à pleurer? Ton Messie vient vers toi. Lève-toi et approche, car je suis le sauveur et le libérateur que tu attends. Oui, je suis ton libérateur. Je t'ai aimée, ô toute belle, dès que je t'ai vue, alors que je m'approchais de toi pour conclure mon alliance. Je t'accueillerai, et tu entreras dans ma demeure immuable, au lieu que je t'ai préparé. Éprouvé au creuset de la détresse, verrouillé en ta géole, tu mettras encore des bijoux pour entonner des hymnes de louange. Le glorieux diadème, ton plus précieux joyau, il me plaît de te le donner. Elle. J'étais majestueuse, parée des plus beaux ornements. Mes fils m'ont quitté, ainsi que mes petits-enfants et toute ma postérité. Je suis dans une fosse profonde, personne pour m'éclairer, et il y a une grosse pierre sur l'ouverture de la fosse. Au sein de la captivité me voici tout enfiévré d'angoisse. Ils essaient tous de m'égarer, m'adressant des paroles brutales pour me faire renier ton nom. Mais toi, tu peux témoigner, ô Yahweh, mon Dieu, si jamais je l'ai fait. Lui, par amour je t'avais enrichi de mes suaves préceptes. Après t'avoir rejeté au temps de la colère, je t'ai prise en pitié. J'amènerai tes exilés aussi doucement que je t'ai amené. Je t'aime d'un amour éternel. Judas Halévy, Espagne, XIe-XIIe siècle. Ode à Sion. Ô Sion, n'as-tu point souci de tes enfants, eux dont le cœur te garde un souvenir vivant? De l'ouest et de l'est, du nord, du sud, s'élève vers toi le vœu fervent du prisonnier du rêve, du nostalgique amant qui voudrait sur tes monts verser autant de pleurs que rosée au Hermon. Si semblable au chacal, j'ai calmé ta souffrance, un songe fait de moi ta harpe d'espérance. Ô Béthel, Péniel, Maanim, vous tous, site bénis de Dieu que j'ai regret de vous. Sion, sur toi régnait la majesté suprême. Tes portes regardaient les portes du ciel même. Tu t'éclairais à la gloire de l'Éternel. Elle éclipsait pour toi tous les astres du ciel. Qu'il me tarde de fuir pour épancher mon âme, au lieu où Dieu donnait à ses élus sa flamme. Sion, royal palais, trône divin, pourquoi l'esclave est-il assis où s'asseyait ton roi?
Ah, que ne puis-je errer par les saintes retraites, où Dieu se révéla jadis à tes prophètes? Ah, qui me donnera des ailes pour aller porter à tes débris mon cœur inconsolé? Je me prosternerai, front courbé vers la terre, mes pleurs humecteraient ton sol et ta poussière. J'irai prier sur les sépulcres des aïeux et méditer, Hébron, sur tes tombeaux fameux. Je passerai par tes forêts, par tes campagnes, par Galade, et je gravirai tes montagnes, l'Abarim et le Hor, où nos deux grands flambeaux t'ont donné leur lumière et leur dogme nouveau. Ah, qu'il me serait doux de cheminer nu-pieds sur les décombres saints où furent tes palais, et le sol où j'y l'arche avec le saint mystère des kéroubes qui planaient au fond du sanctuaire. Je jetterai tous mes joyaux et maudirai le jour qui profana tes nazirs révérés. Comment m'attablerai-je à tes festins de joie, tant que tes lionceaux des chiens vils sont la proie? Comment goûter encore la lumière du jour, en voyant l'aigle mort au cerf du vautour? Ô coupe de douleur, loin de moi par prière! Mon cœur est saturé de ta liqueur amère, du poison de ton châtiment, pauvre Ohola, du venin de ton sort cruel, Oholiba. Sion, cité la plus chérie et la plus belle, l'âme de tes enfants te demeure fidèle. Heureuse, ils t'acclamaient. Ils n'ont plus que des pleurs devant les malheureux débris de tes splendeurs. Mais du fond de l'exil, c'est toi que leur foi chante, et leur culte toujours vers tes murs s'oriente. Exilés, pourchassés, errants de monts en monts, leurs troupeaux n'oublient pas tes verdoyants vallons. Ils s'accrochent au pan de ta robe éclatante, et vers tes frais palmiers tendent des mains tremblantes. Sénar et Patros, leurs prestiges sont vains, tes oracles parlaient plus haut que leurs devins. À qui tenterait-on d'égaler tes prophètes, tes voyants inspirés, tes chantres, tes poètes? Tous les sceptres d'erreur un jour se briseront, mais ta tiare à jamais brillera sur ton front. Ville sainte, heureux l'homme à qui ta providence assigne tes parvis sacrés pour résidence. Heureux qui garde au cœur un indomptable espoir, lorsque se lèvera ton aube, il pourra voir, et le triomphe de tes élus leur allégresse, et le retour de ta royonnante jeunesse. Abraham ibn Ezra, Espagne, XIIe siècle, le malchanceux. Je suis à parvenir et ne parviens à rien. Pour aller voir le roi, si je sors au matin, on me répond « il est parti ». Et si m'obstinant au soir je reviens, je m'entends dire « il est au lit ». Ah, les roues de la chance à l'envers ont tourné, le jour où je suis né. Si j'étais marchand de cercueils, nul ne mourrait, le deuil serait en deuil. Et si je vendais des chandelles, nul ne verrait jamais se coucher le soleil. Moshe Chaim Luzzatto, Italie, XVIIIe siècle. Imprécation de Samson. Au fond de l'abîme du regret qui te broyera jusqu'à la mort, sous le soufre englouti, enveloppé dans les ténèbres, condamné à jamais à la cécité, te voici dépouillé de toutes tes armes et de toute ta puissance. Maudit soit le jour où je t'ai connu, l'instant où mon regard t'a élu. Que devienne repère de vipères et désert aride le fleuve Gorek, ce lieu maudit. Que la terre t'engloutisse, fille de Bélial. Ô Dalila, traîtresse! Que s'obscurcisse le jour où je t'ai vue, où ta beauté perfide m'a captivé, où je fus charmé par ton regard, où tes lèvres m'ensorcelèrent. Que s'enténèbre le jour où je crus en toi et où je prêtais foi à ta perfidie. Tu m'as montré un cœur enflammé alors qu'il scellait la perversité. Ne soupçonnant pas la félonie, je t'ai révélé mon secret. Ô scélérate! Tu avanças tes genoux pour que j'y repose ma tête, et je me laissais assoupir. Pourquoi tout cela? J'ai trahi celui qui soutient les faibles, et je l'ai oublié
pour une femme infidèle. Réjouissez-vous, Philistins, mais sachez que ce n'est pas Dagon qui m'a abattu, mais le Dieu de mes ancêtres, contre lequel je me suis révolté, et que par aveuglement j'ai trahi. Moïse ibn Ezra, Espagne, 11e-12e siècle. Glane poétique. Paix à ceux qui séjournent au sein de la poussière et sont couchés dans les ténèbres, ceux qui s'accoudaient sur la pourpre et se nourrissaient de mes succulents, n'héritent de toute leur gloire que de monceaux de pierres et de stèles funèbres. À leur vue, soyez stupéfaits, fils de la terre, profitez de l'avertissement et de la leçon, ô sages. Voici des sépulcres qui datent des temps anciens. Des hommes y dorment d'un sommeil éternel. Il n'y a ni malveillance, ni envie parmi eux, ni amour, ni haine du prochain. J'aime beau les examiner, je ne puis distinguer les esclaves des maîtres.